Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alde anga bang·bata manderangan ango sing·atenga. YouTube channel kuliora maimai dakani ja·mano tangka man·a inenbani sing·atenga. Na·simang jerangan YouTube-ona re·bana sikenga aro YouTube channel-ko chalaina sikengachim, na·simang ia video-ko bon·e nibo, jerakode na·simang altue aro nengrae ma·sina gita man·gen ne. Skanggipa, na·a bajalniko mobile gital ra·gen. Ra·ani ja·mano da·ode Gmail kulina nangaiha mo. Jen somoio na·a Gmail kuliaha, uano skanggipa ia minggniko pangnan gisik ra·bo, ne? Pangnan gisik ra·bo aro iko gualnabe. Skanggipa na·a Gmail kulio nang·ni biming aro Gmail-ko nanggen ne. Chong·motan nang·ni bimingchi kulia ong·ode, ua Gmail-ko na·a pangnan lekkao gate donbo. Gualjana gita mo. Gnigipara ong·a password. Ia password-koba na·a lekkao gate donbo. Jerakode nang·ni phone ra·gipa nosto ong·ani somoio, aroba ga·akatani somoio, gipin cha·ue katani somoio, nang·ni gital phone-ona maikai login ka·na gita man·gen. Uni gimin password aro Gmail, iakode lekkao gate donbo ne. Bas, iade ong·aha. Uni ja·mano, jen somoio na·a channel create ong·aha, na·a video-ko upload ka·angbo, upload ka·angbo, upload ka·angbo. Jen somoio upload ka·ani ja·mano subscriber 1000 gapaha ong·ode, watch hour 4000 gapaha ong·ode, na·a monetize-na apply ka·na gita man·genok. Jen somoio na·a apply ka·ani ja·mano, bisong iano review ka·gen, review ka·ani ja·mano, iano na·sim sakanti nikgen, S dakemina dollar nakatgen, uako monetize on ka·emina donna nanggen, uani ja·mano, jen somoio nang·ni dollar 10 gapaha, uano na·a badia AdSense ID-chi upload, chong·motan apply ka·achim, ua AdSense ID-ko bisongna submit ka·atna nanggen mo, chong·motan AdSense ID-ko upload ka·atna nanggen bisongna. Uani ja·mano na·a dollar 10 gapaha ong·ode, nang·ni account-ona bisong tangka transfer watgen, aro America-ni Google PIN sokbagen. Ia AdSense PIN-na request ka·on ba gapaton, na·simang, na·simangni sepangbatgipa post office-ko gapatbo. Jedakode chel·ani post office-ko gapatode na·simang re·angna neng·niknaba donga mo, mitamsa gari gora donga, mitamde gari gora dongja. Uni gimin nang·ni sepangbatgipa post office-ko gapatbo ne, AdSense PIN-na na·simang apply ka·engon. Uni ja·manode, na·simang video-ko upload ka·angbo, baditana kingking nang·ni video viral ong·a, aro baditana kingking manderang nia, ua gitan nang·ni tangkaba re·bagen. Indiba mingsa ian, an·ching A·chikrangni bang·bata manderangan kra·charakako dal·e ra·a, aro saoba maikoba aganjokode, napchipe dongaia mo. Uni gimin jena kingking na·a miksonge kam ka·enga, ba jena kingking na·a gisiko joton ka·ani donga, uakode maming saloba galchipnabe. Baditana kingking na·a chakchike kam ka·a, nang·ni chakchikani kri, uandeken tangka paisaba re·baa, ne? Da·ode na·simang ma·sigenok, YouTube-ko kulio maimai dakani ja·mano tangka man·a, na·simang ukode ma·sijok. Da·ode mingsa uiatna, an·ching A·chikrang bang·batan kratcha·a. Saobade ka·dingatna changgipa donga. Saobade manderangko kusi ong·atani, aro nina sikatani, bilongen an·saoatani, uandakgipa manderangba donga. Indiba mitamara kratcha·a. Uni gimin na·simang an·tangtangni talent-ko mesokbo, changa sapaniko mesokbo, na·simang baditana kingking manderangko ka·dingatna man·a, comedy ong·ode comedy, news ong·ode news, na·simangni changa sapako jekoba mo. Baditana kingking manderangko na·a ka·dingatna changachim, nang·ni ka·dingatako niari bilongen kusi ong·gen. Ua an·ching sakantian nikna gita man·enga mo. Bang·batan ma·sia Tuntunu Tuntunu ingipakode mo. Uamangni nokdango bisong mai dakana, manderangni nina gita indakpile ka·dingani, ka·dingani comedy-rangko bisongni tarienga, manderangba indakpile nienga. Angni chanchiani gita comedy kal·giparangoni tangka paisa man·batgipade bian ong·aigenkon. Tuntunu mangan mo. Uandake na·simangba manderangni ka·dingna gita, kusi ong·na gita, an·tangtangni changa sapaniko mesokenchim ong·ode, YT-ni tangkade ian sai sai re·baaigen, ne? Uni gimin jekoba, comedy ong·ode comedy, funny video ong·ode funny video, ba skiani ong·gen skiani, ba dingtang dingtang na·simangni changa sapani jekoba mo. Uni gimin na·simang jerangan YT-na re·baengachim, na·simang kratcha·nabe, chakchike kamko ka·angaibo, changsaode chu·sokgipa ong·telgen. Haida iako aganatengon mitam manderangde ma·sirikjanaba donga. Je mandean ma·sirikjaengachim, na·simang angna call ka·bo. Angni contact number-ko anga free on·aenga. Aro emergency nangchongmotgiparang dongenchim ong·ode na·simang sing·atna gitaba man·gen. Ba jerangan na·simang channel-ni gita maiba problem-rang dongenchim ong·ode, angnaba uiatna gita man·gen. Man·a dipet anga tarie on·atenga. Indiba man·gijakode chingni dal·dalgipa manderangna chingaba wattul watenga ne. Uni gimin na·simang na·simangni channel-ko name dake taribo, name dake an·tangtangni changa sapaniko na·simang dake mesokbo, aro jerangan na·simang napchipe dongengachim, aro YT-na re·bana sikengachim, na·simang name dake chalaibo, nang·ni joton ka·ani kri, tangka paisade re·bagen. Ripengrang, da·alde na·simangni sing·atani gimin anga kan·dike talatanisan ong·aia. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin angni gisik ka·tong gimikchi pilakkon mitelbea.